me the ball. Nami. Uy, get mo. Give me the ball. Ate pa, ball. Ayun, get mo. Hit. Very good. 1, 2, 3. Ball, get the ball. Pagod ka na. Oy. Kanina pa kasi naglalaro yan eh. Kunin mo na yung ball mo. Ayun na. Get the ball. Nomi, get the ball. Get mo to. Get mo. Give me the ball. Give me. Very good. Get the ball. Give me. 1, 2, 3. Give me the ball. Very good. 1, 2, 3. Give me the ball. Very good. Very good naman yan. Lay down. Lay down. Give me the ball. Yung ball mo. Maganda ball. Ano ba give me? Very good. Alika. Give me. Lay down na. Rest time. Rest time ka muna. Rest time muna. Rest time. Okay, ikaw na kain. Very good naman yan. Rest time. Naano sa ipin mo eh, Rest time. Rest time. Hindi ba? Rest time. Give me the ball. Akin na po. Very good naman. Akin na. Tumalo sa ipin mo, Sabi yung buka mo, Mayroon ng ano. Ay. Yun ang ball mo. Ayun ang ball. Ayun ang ball mo. Doon na ball. Nandun. Yun ang ball mo. Akit mo. Akin na yung paglaruan niya. Akin na. Ayun, nag-litik mo. Nakain mo yung humulmul ng yung pinakano eh. Rest time. Rest time naman yan. Get mo yung ball mo. Tatago pa siya, uy. Uy, pagod ka na, rest time. Diba? Pahinga muna siya. Pipi ka na. Pipi ka na rito. Pipi na rito, pipi. Pipi ka na. Pipi ka na rito, Sige na. Pipi ka na, pipi. Nauhaw na. Pagod.